Novedad de la marca Amo. Son maquinillas para depilación que garantizan un afeitado suave, duradero y sin irritaciones, perfectas para todo tipo de vello y pieles, sobre todo las más sensibles. Incorporan innovaciones tecnológicas que minimizan la fricción, reduciendo la irritación. Las hojas son de acero sueco, permiten un corte preciso perfecto para las zonas más difíciles. Tenemos dos formatos. Marina, que es una maquinilla recargable, incluye 2 recambios, y Luna, la mini maquinilla, es para viaje y también es recargable. También tenemos un pack en el que vienen las dos. Ven a por la tuya y descubre una nueva forma de depilarte.